Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back by channel video balapan tepat. Pada kesempatan yang berbahagia ini saya akan mengecek RBW binaan saya. RBW ini sudah berumur lebih kurang sudah 10 bulan ya. Nah, jadi bagaimana perkembangan di dalam, yuk kita sama-sama melihatnya ke dalam. Ya, ini dia RBW nya. Mari kita lihat ya sama-sama ke dalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.